Min hez dikir em demek dî jî bi hev re bane lê hunermendên dî jî di rêzê de ena bilez heqê we jî nexwim. Ez gelek gelek spasiya we dikim dîsa kêfxweş im ku li vir amade bûm. Spas bo Klub Kurdistan, spas bo xelkê Stockholm û dora wê hûn bi xêr hatin dîsa bi xêr herin. Gelek gelek spas. Heta em ê carekê dî bi xatirê we.